Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo, i Mariang ima na at i Jose atin lang pamitanguanan kasal. Bayu da ikuang mikasal, meyakit king i Maria, makilaman ne. Iti mipalyari ing upaya ning Banal Espiritu. I Jose, a maging asawa na, metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag kamarinayan i Maria, at binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana keya, Jose, layi nang David, e mu pikakunuan ing balausan meng pakasalan i Maria, uling kagli ya milyari king kapamilatan ning upaya ning Espiritu Santo. Ibait ne ing metung anak lalaki, at ika ausan meng Jesus, uling ya ing magligtas king keyang balen king keyang pamikasala. Milyari iting sablang bage bang matupad ing sinabi ning Ginu kapamilatan ning propeta, Kagli ya ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a anak lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel, ngana wari, ing Dios kayabe taya. Inyang migising i Jose, tipanan ne ing inutus na keya ning anghel ning Ginu. Pekikasalan ne i Maria, dapot e ne tikilan i Maria anggang e ya mibait ing metung a anak a lalaki a pemalaguan nang Jesus. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Banal a Espiritu. Ing sikanan nang Jose. Ing sikanan, potang masikan ka, e mu itang maragul ka katawan. O kaya atin kang muscle. O kaya mag-gym ka. Mag-exercise ka. O kaya naman ta, ing aus da keng sikanan ita physical strength. Pero atin pang sikan a akit tamu naman, agyang e ka maragul a lalaki, agyang ala kang muscle o ala kang tattoo, pero akit mu naman ing sikanan. Pigunaman taya pu ini ne. Muna, i Jose, kalpinteru ya. At nung kalpinteru ka, siguradu, e me pagumsan ing obra nung e me balu itsura nung makananu yang mayari. As he will always begin his work with a blueprint. E ka mag-obra nung e me balu nanu ing arian yu, nanu ing gagawan yu. Dapat pakaimbu yang. And when you embark with building a home with Mary, yatang ya mismu, potang pikasalan ne i Maria, kalupa ring metung a mayap a kalpinteru, atin yang pamalak nung makananu ing maging itsura, ing maging pamilya na. It naturally involves a thought-out plan for their future together. Ing amanuan ku pu, nung kalpinteru ka, dapat balu me nanu ya kayarian ing kekang gagawan. Antimo misan ating kwentu, atin kanung turista king Roma. Ating aduang mag-obra, magdala lang batung mangaragul, uling gagawa lang maragul a pisamban. Itang metung medyu buisit ya, e masaya, itu pa ing mapagal. Magdala yang batu. Ilipat da la keni, dadala da keta lugar ning obra mismu. Pero namang metung, kalupa ne obra. Pero ya, mayan ya lub. Masaya ya keng gagawan na. Kalupa ng e man mibabayatan. Kapat kitnan ne nitang turista itang metung. Nanu ing gagawan yu? Nanu ing gagawan mu? Sipalpala ne pu kanu. E mu akakit. Magdala kung batu, manibat keni, dadala ku keta. I'm bringing stones from here and I bring them there. Ita ing obra ku, e mu akakit. Nandin ka pa makalawe. Magdala kung batu, kabit ku keni, ta ku keta, ngana. Dapat, kitnan ne itang kaduang mag-obra. Ita namang kaduang mag-obra, lupa yang masaya. Mapagal ya, pero lupa yang excited keng gagawan na. At ngana, ika naman pu, nanung gagawan mu, ngana. Kalupa ne nitang gagawan nitang metung, alang batu. Pero sabi na nining kadua, gagawan mi ya ing kekaming pisamban. Na datang ing panaun, keni ke mangadi, keni ke magmisa, keni la mabinyag deng anak ku, keni la kasal deng anak ku, keni kami mititipun king kapasalamatan at panalangin. Anya excited kung mayari ne ing kekaming gagawan. Ikit ya pu ing pamiliwa. Ing metung akakit ne mu, mamuat yang batu. Ing metung akakit ne itang mas malualas nang paintungulan ning kayang pipapagalan. O ita ing mayap a mag-obra. Maniwala ku i Jose, asawa nang Maria, balu na atin yang planu, atin yang pamalak, makananu ing kinabukasan da Maria. Uling atin nong pamitanguanan kasal e. Siguru isipan na, maging simpleng pamilya da, manahimik la mu bie. At iti ing kekatamung mayap a kalpinterung Jose. Atin yang sariling balak. Potang atin kang sariling pamalak, lulto, you are a responsible person. Atin kang planu e. E ka mag-obra, e ka mapapagal, akakit mu ing paintungulan. This is a responsible man. E ka mu mag-obra ngeni, ngeni, nanu ing gagawan mu ngeni, ngeni, kabat papaten yu ngeni. Mas malualas ya, mas marayu ya ing kekang lalawan. At iti ing mayap a balita. Yang Jose, atin yang sariling pamalak, atin yang sariling planu, atin milyaring e naintindian. Pero, ikit ku, agyang atin yang pamalak i Jose, pekibalak na ing balak ning Dios Ginu tamu. He has his own plans. Balamu ika, atin kang sariling planu keng bie mu. Pero ikit na. Atin yang mas malualas a planu ing Dios para kaya at para kekatamu ngan. Disappointments happen when expectations are not realized. Siyempre pin naman, atin kang planu, kabat e metupad, anak, sakit na. Very disappointing, kaya mabwisit ka, milako ka gana. Atin kang planu, pero e de tikin. O ning buri ku, o ning buri kung malyari, pero e milyari. Deng kaya metung kareng kakamua da reng tau potang ing karelang kaburian e matutupad. Pero e tamu na papansinan iti, pero neng kai malino keng pilubluban tamu. Neng kai ausan deng ebanghelyu ini kang Matthew chapter 1, 18 to 32, 25. Ing ausan da kanini, Annunciation of Joseph. Di ba pu atin yang Annunciation ni Mary? Nya ita keng Luke, Gospel of Luke. Pero atin ya naman palang Annunciation e. Istorya i Jose ya pin ini. Pepalto ya naman kaya ing anghel at sinabi ning pamalak ning Dios keya. Ing sikanan nang Jose, o ini, ikua neng pekibalak ing pamalak ning Dios king bie na. Balamu sabian na ning anghel kaya, "Joseph, this is not about you. It is beyond you. It is not your plan. It is the plan of God for all." Makiabe ka, Jose, E mu keng planu mu king bie mu, personal yung bie, Maria, personal yung pamilya. Pakibalak me ing pamalak ning Dios king kayang mabilug a lelangan. Nya itamu pu, potang magobra ta keng pisamban, potang sasaup tamu, sana pakibalak tamu itang mas malualas a grasya ning Dios para kekata ngan. It takes a lot of maturity and deepening of faith. Potang akakit mu, magobra ku, e namu keng pamilya ku, e namu kareng anak ku. Menasa, lalan da kayu, deng aliwa, you are already established, mangadagul no reng anak yu. Makatinu nong pamilya reng aliwa, mangasikan na la. Ausan na ka ning Dios keng mas malualas a pamalak para keng kayarian na king Dios. Para king kekatang baryu, para king kekatang pisamban, para king kekatamung kasalpantayanan. Balamu, sinabi nang Jose, "To give way is the best way." To give way is the best way. Itang mamie kang dalan, yang pekamasanting a paralan. Tenda kung alimbawa, ne pu, neng kai lulual ku keti para magmisa Clark o kaya magmisa keng aliwang lugar. Makasaken kami pung Edwin. Neng kai keta pa mu, makasalabat no reng tricycle karin. O kaya atin sasali keng arap. Saktu la reng saken tamu. O kaya, kunyari mu, lumual ku keni market day, ne? Ken, lumual ka. Makabakle la reng sasali, deng mamalengki, deng magdeliver, o ketang bandang palengki. Pangamigtinuknang ing truck karin, sa paka metung mu magpark. Talagang mika gridlock. Tang e ko ngan migalo. The best way is to give way. Obren mu la pang dumalan, ya mamalagwa kang maibug a mitalwi. Uling nung sinuluk mu ing keka, alang malyari. Makanyan mu naman kareng miasawa, kareng mikakapatad. Pakibalak tayang mas malualas. Aliwa mu ita kanaku, pamilya ku, buri ku, ing ustu ku. O ita isikanan na ning metung a tau. Agyu mung ilele ing buri mu para denan dalan ing kaburian ning Dios a mas malualas para kekatamu ngan. And take that initiative to participate in God's will. The strength of character is seen in the capacity to bend when it is needed. Balu meng balung masikan ing tau. E mu itang masikan ya, biasa ing mamuat, o kaya pupulai ya, mag-exercise ya, maragul ya muscle. Physical strength ita. Physical a sikanan. Pero atin pang sikanan a mas malualas, malalam. Itang agyu mung iduku ing kaburian mu, potang kailangan, at iti tune sikanan. Siguru mas aintindian ye ing amanuan ku, mamie kung alimbawa ne pu, bilang pamagtapus. Balu yu pu reng mangga. Reng manggang tanaman. O kaya reng akasya. Deng akasya pu, pang mangga, no, pangadagul. E mu man akaul katawan, deng trang da, no, pangasyas, dagul. E ba't ano katas, potang mamanulukyat ka. Menakit na ko pung mibual a mangga? Tang mitug a mangga? Menakit na kayu? Aku man, menakit na ku. Keta ki Saint Jude, ketang parokya ku. Atin aduang mangga karin e. Potang bayu na kauran, papatrim ku la. Misan e ku apatrim agad, mitug ing metung. Atin pa mu saken ketang parking makanyan, namu e la mituran. Karagul a mangga, mitug ya. And just recently, tanamang metung, ngeni panaun ning pandemya, mitug ya naman. Mangga la pung makaragul den. At potang mu namang ating bagyu, menasa, potang mumuli ku, balu ya pu ing MacArthur Highway, going to San Fernando, ano karakal keng deng akasya. At pangaragul da reng akasya, pangatua da na, asyus da pangadutang. Pero potang mitsyempuan la keng maragul a bagyu, mibubulang la. Palage yu, sikanan ita? Ali ne. They are not strong enough to withstand the passing storms and the strong winds. Pero atin pung kakabiliban, balu yu pu reng bamboo. Deng kwayan. Deng kwayan. Deng pung kwayan, mayayat la mu e. E da no man kalupa reng mangga. Kalupa deng akasya. Ano pa kaya yan? Siguru makanyan lakad na, maragul na. Ne? Pero ano katas? Len ye sikanan na ning kuayan. Potang mangin, potang ating bagyu, agyu dang duku, agyu dang palabasan ing mas masikan karela. Agyu dang palabasan ing mas maragul a kaburian kesa karela. Pangalebanan mu ing malalyaring yan, mibulang ka, agyang maragul kang mangga, agyang maragul kang akasya, agyang masyas ka pa. Pero lawen ye pu ing kuayan, agyu nang duku bang palabasan ing masikan a yangin. O ita sikanan nang Jose. Agyu nang dinuku king kaburian ning Dios. At kayari, potang yari na ing bagyu, agyu dang talakad pasibayu. And there are two other insights that I would like to add to this. Agyang payat-payat la mu pu reng kuayan, e la magdili-dili. They never stand alone. Minasa reng kuayan, deng makaintindi lalu kekatamu. Agyang payat ya, pane yang ating kasiping a kuayan. Pane yang ating malapit kaya. They support each other. E na kalupa ning mangga, yan dili nang makatalakad. Yan dili nang lalaban keng angin. Sikasyas na mu, mibulang ka. Pero potang atin kang malapit keka, reng kapatad mu, ing pamilya yu, ing asawa mu, deng kaluguran mu, ita mu keng pisamban. Potang malapit ta keng balang metung, agyu dang dukung abe-abe keng mapapalyari, keng kababan, keng sikanan. Akit yu, milalabas pu ing masakit, pero e ta naman mu mibubulang. E ta mitutuag. At katataulian pu, abasa ke mu pu ini. Pota palang tatanam kang kuayan, e ne man kabud-kabud sisibut patas. E wari pu reng kuayan, tanu pakakatas ne pu. Kunyari mu, menanam kang kuayan. Balamu, e ya daragul. Anak a lambat bayu ya musbung. Ngeni pala ing gagawan ning kuayan, pangatenam e. E ya pa magparagul, e ya pa magpakatas, e ya papalto. Ing gawan ning kuayan, for some time, palalaman ing kayang uyat. He will establish his foundation. Nunu ya manalakaran. His own values, tang e makalto. Uling matibe ne keng lalam, potang establish nong pu reng uyat na. That's the only time talagang manglual la reng kayang kuayan a mangatas. Kapatad, potang malalam tamu pipatalakaran king bie, atin tang masikan a uyat, hanapin, a strong root where we stand, yung ating paninindigan. Pota pung malalam ita, agyang pung datang ing bagyu, kapagsubukan, kasalanan at nanumang malyari, e ta pu mituag. This is the strength of Joseph. Datang man ing bagyu, o datang man ing kaburian a lagpus kekatamu, agyu tang palabasan, you can bend down, you can bend backward, ngana pin. E ka man mituag. Uling masikan ta pamiabe-abe at malalam ing kekatang kasalpantayanan at pamagpaulaga. Iti pu ing kekatang mayap a balita. Maging ta sanang masikanan kalupa nang Jose. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.